Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Gina at taga probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May sak alakiyen kontra dagiti dadakkel ko iter aramidak apan nakirelasyon kadagiti babae. Ngem awan maaramidan da, tati kayat ko ti masursurot. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Gina. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Joyce, nagsweldo akon. At doyan tikid-kid daw ang agatad. Agyaman ak, Gina. Talaga nga ayatan nak unay. Gaputan na niya tikid dawag. Ikarigatam ngay paay. Kasta ti panagayat ko kan ka, Joyce. Ang maliplipatam man ang tiawag mo kanyak. Kinunak mo't Gino tiyawag mo kanyak. Pasensya ka, Gino. Kanayon ko nga minamalipatan. Laglagi pam akanayon dayta, sweetheart. Gino, ti kayat ko ayawag mo kanyak. Sige, manipod ita. Laglagi pa kunday ta. Promise. Sa dino nga rod ti kayat mo apapananta. Mapantag pa siya. Kalpasan na, manganta. O sige, at dapay nabati akwartak. Amo ka nagsweldo ka ita, Gina. Mangtad ka man iti igatang ko iti yeraw. Masapo la masukatanan ti atop ti balay sakmaya sumangbay ti panagtutudaw. Pasensya kayon, tatang. Allowance ko lang ang tinabati akwartak. Nagladaw kayo mat ngaming nga agibaga. Nakaunan ani Joyce adim mawat iti kwarta. Anya? Ay, kukwartahan na ka lang na dya babae. Apay nga itid mo kinkwa na tinagrigrigata maswildom kat saan mumot nga asawa. Kasta ngamin, ti panagayat ko ka ni Joyce, tatang. Kasla asawan ti pangibilbilangak kan kuha na. Lalaki ti rumbeng nga ayatam kan pakiasawaam anak kau. Saan kat na babae? Anya nga rod nga iti maramidak. Kat kastoy nga rod tiriknak. Labanam na itariknam. Kaputa sana may parbeng na ita. Sikan tumot lang tagbalin ang nakakaasay iti udi na. Nagkunaan nyo mo, tatang. Apay, sigurado ka, anapudnukin ka ni Joyce. Kwarta lang ti kayat nakin ka. Isukat na kan tumot lang iti pudpudno alalaki na jay. Nagsakit mo tan ti panagsasaw tatang. Kasla ko na yung matan, nga awan mangayat kanyak iti napudno. Ay, may mayat no lalaki ti agbalin akayan-ayat mo. Lalaki ti pakiayan-ayat manakaw. Natung manen ti si datayo, nanang. Ay kamangtad ka iti igatang ko iti karnay. Awan pa'y kwartak ita. Kanaayon mo't nga awan kwartam. Kagtrab-trabaho ka ba? Di kay madanagan. Taikan kayo no agsweldo ak. Para makita no agpaiso na ita nga ibagbagam. Ang mga no itad mo manen iti babaem. Apay, saan ka ama asyan iti bagay? Saan kayo amadanagan, nanang? Ikan kayo iti igatang nyo iti naimas amasida. Ay, nasayaat mo. Tapno saan laang aday jay adjoys ti mairanrano iti sweldaw. Gina, yung kalukat tiri daw. Da kayon, tatang. Adar aramidak. Mabit lang nga raw. Nay, si kamot gayam rikaw. Naimbag ngagsapayo, tata. Kastamat, alam mo na ka. Agyaman hak. Abay ka, magtugaw ka. Agyaman hak, tata. Anya ti may paikaw baraw. Papaitid ni tatang da ito'y kada kayo. Ni, anya ka detaw. Ube, tata. Ay kit, agyaman ak unay baraw. Nalaing agluto ni Gina iti ubi halaya. Gina, umay mo man alaan da itaw. Taipan mo iti kusina. Anya nga minday tayo, tatang.
Ube, inted ni Rico. Hi, Gina. Gino, tinagan ko. Saan mo abagay ti Gino? Gina, ti may bagay kan ka. Gaputan nakapimpintas ka. Tinasaya siya akong ti mangipanidya kusina na ti Ube. Agsarsarita kayo nita ha. Rico, agyaman iti inted mo nga ubi. Awan anyaman na, Gina. No awanan ti bagam, mabalin mo ti pumanaw. Tato pa iti aramidak. Si Kamet. Papanawan nakmot la adagusen. Kaya't ko kumapay ti makisarsarita ken ka. Kaya't ko aming mingmingan ti kinapintas mo. Anya ti kayat mo apagsaritaan taya. Mabalin ka di ti agaram ken ka. Mangas asar ka kadi, ha? Saan, Gina? Crush kang aminin. Manipod pa'y ubing tayo. Among langarudan alak yanak. Ita, agaram ka. Agpakababae kang aminin No awan matlang tinasayat nga ibagam. Pumanaw kan. Sapay la ko ma. Tadumteng to ti panawan. Ama panunot mo to ti agpakababae. Adak lang dito yung agururay kan ka, Gina. Nita, pumanaw kan, kunang. Tatang, adto yan tikid-kid dawan nyo akwarta, ama igatang itisim. Yaman na kanak ka. Masukatan mo't lang ang tibubong tibalay tayaw. Nanang, adto'y mo't ti pagpalingkiyo. Ay nagsaya atay na nakaw. Maramanan tayo mutla ang tiswildom. Tapno saan aday dya Joyce akanayon ti mairanawd. Agindan tangaruran nga agpaili bakit. Mapanak gumatang itiyeraw. Mapan kamot agpalingkay. Nalang araw da. Agbati ka pailaang dito'y balay, Gina. Sige, nanang, tatang, sumunagak pa iti kwartok, takayat kumat ti agina na. Amo ka nagsweldo kan. Ayan nga iti sweldom. Diyak mat maura yan nga itad mo kanyak. Inted ko kadana ng kantatang. Masapul nga minamasukatan ti bubong ti balay mi. Awan bibiyang ko iti bubong ti balayo. Para kanyak laang akaayan ayat mo ti sweldom. Joyce, inton sumarunon nga alaam ti sweldok. Naited ko nga minan kadatatang kananang. Anya? Ay, awan sir-sirbi matumboy. Awan pa'y pakairanudan ken ka. Agaman ka, tamaan anusan ka pa'y. Ngam ita, saanan, isong agsinatan. Anya, gapulang tawan maited ko ken ka. Sinaan na kon. No awan matlaang ti pakairanudak ken ka. Awanen rason nga anusan ka. Anya ngay ita. Di agpaiso tay kunak akwartam lang tinapatag iti day dya babaay. Awan ta inday dya babay. Nagpuskul ti rupa na amang ibaga. Nga awan sirbig. Awan serbim ken kuanan Gapot na awan mo't maitid mo na kwarta. Sana pudpud na ti panagayat na ken ka anak ka. Patya ka makasara kak tumot lang iti babay. Amangayat kanyak itinapod no. Tatang. Agbalbaliw ka nga minin, anak ko. Agpakababae ka. Diyak kaya tatang. Lalaki, tiriknak. Adak manen, Gina. Anya manen ayat ti masapul mo. Namuak ang nag-break kayo, hiti kayan ayat mo. Imay ka kadi. Tapno katawaan naklang. Apay kumamata katawaan ka. Imayak, tagdato nakmanen kan ka. Barang nagbaliwan tiriknam. Saan tong agbaliw tiriknak, Rico? No siyak ti ayatem. Saan kanto apasakitan? Ayatan kanto iti awan kaasping na apanagayat. Pumanaw kan, Rico. Diyak ka sa pulan dagitang ibagbagam. Agpada ta alalaki. Gapo, talalaki tiriknak. Angel, agyamanak, tasimangbay ka iti biyag ko. Kasta akmat, Gino. Maragsakan tanam amo ka. Masiguradom ka di.
Asaan nakto apasakitan? Saan kanto apasakitan, Gino? Ikarik dayta. Sikat ti si Mangbay nga anghel iti biyag ko. Napukaw amin asaam amarikriknak. Manipod na amukan. Saan ka madanagan? Saan kanto apasakitan? Akas iti inaramid ni Joyce. Saan mo nga ipalagip day dyan, babae? Agburak lang ti darak. Numalagip ko dagit imbagbaga na kanya. Ayun na yun, anak ko. Saan ka pa'y laan na didigra? Nakiayan-ayat ka manan iti babae? Anya nga rod ti kayat yung aramidak. Alangan mo't aga po iti inaramid ni Joyce. Kat saan akon amakiayan-ayat. Makiayan-ayat ka? Ngam saanan nga iti babae? No di kat iti lalaki. Adamot dita ni Rico ang napudnukan ka. Adday ta kayo manon akunak. Apay ayang nga ipilit yung amakiayan-ayatak iti lalaki. Kat lalaki nga rod tiriknak. O saram kumamot ta panunot mo, Gina. Saan laang atariknam ti sursuruto makanayon? Saan nakapasakitan ni Angel, nanang? Patsak nga isun ti anghel asim Mangbay ti biyag ko. Ay, saan mo masigurado day nga ibagbagam? Ay, wen gayam. Birthday ti anak ni Manong Mujigaw inton maminsan nga aldaw. Dumar ay tayaw, gapaw ta nagimbitar da. Saan mo aliplipatan ti gumatang iti regalo para iji ka anakam? Sige nanang, agpakadwa ka ni Angel. Mapan kami ijay ili inton bigat. Tapno adda kadwak nga agpili iti mairigalok iti kanakam. Hani, adto iti allowance mo. Pasensya kan iti dayta ah. Para kanyak matan tinabati. Okay lang, honey. Pagyamanak ket di tada maititod mo kanya. Ay wun gayam. Mabalin ka di nga awisen ka inton bigat. Ha? Sa dino? Kasangay nga minti ka anakak. Igatangak man iti regalo na. Kadwaan na ko mga agpili iti regalo. Pasensya kan, honey. Ngam adalakad ko inton bigat. Kasta ka di. Importante ka di. Uwan, nakitulagak ngamin iti may sa barkadak. Adalakad minton bigat. Iso pasensya ka lakuman, ha? Okay lang, honey. Oray siyak langan ti mapan gumatang. May mayat matlaang no dito'y multi pagkatangak. Tapno ado ti pagpilyak. Anya nga taaya ti gatangak. Pado, wano staff toy. Wano, anya nga ta. Pado ka ni staff toy latan ti gatangak. Sumragak iti day ta paggatangan ti bado. Apaman na makagatangak. Sumragak mat iti paggatangan iti staff toy. Ha? Ti babae nga dakakibin na lalaki. Ni Angel. Diyak kaya't asabatan ida. Lumiklikak. Oh, isumat lagayam. Adi na kaya't akadwaan. Tagayam. Adda sa bali akakuyog na. Unak manlano iso ti anghel asim Mangbay iti biyag ko. Ang demonyo matgayam. Ti awanan bain a babae. Agpili ka. Asino kada kami ti pilyam? Dayja a lalaki wano siyak. Ni George ti ay ayatak, Gino. Iso pasensyakan. May saka matgayam apaasa. Imbagam asaan nakto apasakitan. Ngamaan niya tinaramid mo. Sorry, Gino. Gamjak mat namnamaan ama inlavak ka ni George. No si katipilya, iti kaano man, sa anak to amadaan iti anak. Anya, nagsakit matantipan ang iparupam kanyak iti dayta. Pasensya kan, Gino.
Ngam dayta ti kinapudno. Sika, saan mo kadimot akayat ti maaddaan iti anak? Huston! Pumanaw kan! Sakbay nga agsip ngat ti panagkitak! Nagsakit, nanang. Nagsakit na iti amapaspasa amag kanyak. Ay, iso nga agpadunot ka, anak ko. Kaya't mo ka diti kanayon na masakitan. Nanang, Awan mapasamak iti biyag mo, no di ka pa'y lagbalew. talaga ka di asaanak ama ikari amayat. Gapo iti kasasad ko. Ada mga yayat kan ka, anak ko. Iso ni Rico. Uro-urayin na laang nga ikam iti gundaway. Pudno ka na iti makitkitak, anak ka. Di ka di badok, tatang. Huwain. Pati boses mo, binaliwan pa yan. Uwan, tatang. Nakapagpanunot akon. Agbaliw akon. Lukas na, babae ka itan. Kasanungay na anda umay agaram ka, agpaaram kan. Depende tatang. No ni Rico ngay. Iso ti urayak nga umay sumarong karkanyak. Sigurado nga umay nakasarong karan day jay. Numaamuan na ang nagbalbaliw ka, anak ka. Kumusta kan, Gina? Okay aklaan, Rico. No kasta? Naka-move on kan? Iti palang lukukan ka ni Angel? Saan mo kuman nga ipalagipay? Manun abulan tinapalabas. Iso linipat kon ti maipapan itinapalabas ko. No kasta? Mabalin kon ti agaram kan ka? Bilibak mo't kan ka, Rico. Talaga nga inururay nak. Apay asaan ka anagaram iti sabali? Gaputan na pudno ti panagayat ko kan ka, Gina. Tinapudno a panagayat. Makauray. Uray manupay atawen ti aglabas. Iti sana nagbayag, sinong batak ni Rico, Mr. Lonely, ket ita, umadanin ti panagkalay sami. Tuy pagayam mo, Gina. Agyaman pagayam Gina, iti dayto apakasaritaam, ket ti makunak, congratulations kada kayo adwa. Kamaudyanan na, nakasapul ka iti pudpudno nga ayat. Ket sapay la kuma, tabindisyonan na kayo ti apo, iti daytoy umadanin, apanagkalay sayo kini Rico. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan na tipan na kay drama ti pakasaritaan ni Gina. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.